A zo bronneg KLT, ma tri martolod. Emañ ganti. A-hend-arall, petra zo e galleg? Me zo re, re gour, re diskot amosoc'h en gounell. Lakaomp diskot er gêr, lakaomp dessous le rosier blanc pe peotramant traoù diskot traoù hag ur bobl. A-du-all, me zo re botrel. El kenavo, peotramant fleur de blé noir. Hag en-deur all, zo ri la belle époque. Oh, ah bah, là quand, quand on s'aime bien, quand on s'aime bien tous les deux, hop, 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 hop. Bon, setu. Ha neuze zo un an, noz war enbi, a ur batrioted, quoi, hag ur résistant, d'accord. Un an. Bai da bet medalenn ar Rezistañs, Maria. Hein, Ya, modez, oa, Neuze e Bronneg. Nemet unan hag a zo, ma 'z lârtoc'h, er-maez ag ar Djunedeg, tout ar re all a zo Djunedeg a-bar, sur, feson bro Djuned. Ha neuze, Bezouré, ma, ma vez klasket gouiet petra int, Bezouré he deus disket get ur pladenn get un diskaou. Alors, get piv? Klask, merchet he deus, hein, klaskerien. Peotramant, klaskerien un yaoul, n'on ket piv int, mais strollad oble degatruvegen. Tud Naranav. Tud Naranav. Ya, degatruvegen, marsan. Klaskerien un yaoul, un tri gleup. Ya. Disk gete eo. Ya. Re disket he diunan, he doe lennet he diunan, met pa oe yaouank, e oe koumanantet diunan dastumadenn Loeiz ar Yaou. Hag a zo bet savet e 1905, hag en deus achiv e 1940 1944 oa achiv. Mais lennet eo bet get an dud a vezo bochañ sonennoù a-bar, bochañ traoù. Neuze, diratañ, deus bet diratañ oa strollad un henbont diratañ, neuze he deus bet ur pladennoù diratañ, sur. Ah ya, ya. Hag e radio, e oa o selaou ar radio nozade, hag e enrolle gant... Ah, bah, e enrolle ar radio evit deskiñ ar sonennoù. Ya. Kadik ha Kimri, Kadik ha Kimri eo ur strollad a vro Pourlet. Ur bladenn pe div deus gwraet. Kadik ha Kimri, je klevet komz a Oui, en e amzer, toa toa ble poar gen. Petra oar. Kanorion bleu Languedoc. Emañ a-baron. Stivell, mais Stivell Genedeg, quoi. Tañ war an noz 'ba ar gêr-mañ, 'ba baron. Bon, setu lodenn ketañ. Àr-lerc'h, bezo bet, bezo ri hag bezo bet savet get tud hag anaouam, lakaam Loeiz Herriaou. Re, re skrivet livreu, ma karet, deja. He deus marse kopiet livreu. Mais i oa koumanantet da, da ziunan. Ah ya, mais re zo bet embannet àr-lerc'h. Ah ya, aha. Lakaam son en ur chist. Pardon Chelven, savet gant Loeiz Herriaou. Peotramant war unan savet gant Julia Morborn, Fest-Nord. Zo a-bar amañ. Peotramant re savet gant José Borbaillon. Zo a-bar. Re zo anavet gant an holl dud hag a veze disket d'ur vugale er skol evit tremen penaos vez gwelet gant ur certificat. Ba skolioù katolik? Ar skolioù katolik. Etienne, quoi. Oh, pas, memes skolioù publik, ah, ya. pas de prantad. Ya. Neuze, me geur devant bezouri a zo bet kanet gant Marie Arnay a-bar. Pour change, je me lakaet pour change, klevet ir post. Ah, ya, ouien ket e enrollé, mais... Ya, 50 kasedig a zo, hag e-touez ar kasedigoù-se zo kasedigoù enrollet war ar radio. Ha neuze, petra zo hag un arc'hanaou, ba, diaes e gouie. Ya. Rak, komz a peu glev ur sonenn, a peu zisk ur sonenn, il lak a-bar, il fait son hi de gomz, ma faotoc'h. Hag, met Joave a tchen beus ur sonenn vez kavet Giria hag un arc'hanaou. Lakaat eler lâret ur pont gwenn, il lâre ur pont, ur pont hag un arc'hanaou. Neuze, avec lâret emañ ur sonenn hag ur vro. Deus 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 hag ur vro. Elle se faisait get an dud. Fañchig Bihan, marsa, zo hag un arc'hanaou. Kosti Rouet, marsa, oa, zo diskoti er gêr. Zo oa kañ evit un deurod, zo maret un hag un arc'hanaou. Petremañ un arc'hanaou, petremañ hag ur vro-mañ. Un lakaet mi da zail, zo un hag ur vro-mañ d'am soñj. Un hag a zo cher ami, mais an aonchet un ton yavanné. Ur pec'h hag a zo iskis, emañ ma en deus skrivet an traoù he deus klevet er post. Ur re all liesañ a skriv a rae ur pec'h o deus klevet a poent bihan, hi a skriv ur pec'h a glev kaozik bemdez. Un treuztaol vez dulat. Perzh-ziskoaz emañ ar vouezh a-dreist ur re all, sur. Ur vouezh hag oer skriv, oer lenn, unan stummet get diunan. Boet ket kalz. Met e pep parrez veze un ael zo un ampidi, un ampid all. Hag oa tamatch a-dreist ur re all. Ah ya, open oe deit mat gant an dud, quoi, bien vu, quoi. Deit mat oe gant an dud sur all. Mais hag ur vro... Chemeus, hein. Je sort gendarme, evit kompren ur sonenn. Donc les joueurs des pièces de théâtre de Joseph Le Bayon, e-raok ur brezel Poarzec. Veze wariet Pierre hein, lakaat ma buhez Nicolazic, buhez Keriolet, hag etre ar Pierre wari veze kanet. Hag Torioleg ur forestour veze kanet en amzer-se. Hag e Santez-Anna dreist-holl, hein, Keranna. Neuze veze lan a dud, hein, be veze betak Joave 2000 den. Torioleg ur forestour, dura torioleg ur forestour, Torioleg ur forestour, dura torioleg ur forestour. Torioleg ur forestour, deus deit ur gereniour. Torioleg ur forestour, deus deit ur gereniour. Job un taleg hag er dosten, dura Job un taleg hag er dosten. Job un taleg hag er dosten, dura Job un taleg hag er dosten. Job un taleg hag er dosten, un de lui meuion korden. Job un taleg hag er dosten, dura Un de lui meuion korden. Un de lui meuion korden, dura un de lui meuion korden. Un de lui meuion korden, dura un de lui meuion korden. Un de lui meuion korden, geklemme dal i gwivraten. Un de lui meuion korden, geklemme dal i gwivraten. Ur blijadur e son en.